Salut! A lokazion Divali, nou chaîne YouTube Rostone, an kolaborasion avek Zepis Qureshi, ena plezir pou partaz nou reset burfi besan bien fasil an kreol morisien. Pou sa reset la, nou pou servi 3 kop besan pir Qureshi, mwatie kop greo Qureshi, mwatie kop lapoud dile, 1 kop mantek, 1 kop icing sugar, vedir disik an poud, lapoud elaiti Qureshi, badam Qureshi, rezin sek Qureshi e diber. Pou koumanse, met badam tranpe dan delo so pou 5 minit, answit, tir so lapo e rap li. Fonn 1 kop mantek lor ti dife dan enn karay, answit, azout 3 kop besan. Melanz li e griy li lor ti dife mem pou 8 minit. Apre 8 minit, azout lamwatie kop greo, melanz li e kontigne griye lor ti dife pou 7 minit ankor. Answit, azout mwatie ti kouyer elaiti an poud, 1 kop icing sugar ou disik an poud, mwatie kop lapoud dile, trwa kar kop delo. Melanz tou bien e les li kwi pou 5 minit ankor lor ti dife. Zot bizin kontigne vire pou li pa tase. Answit, etal li dan enn moul ki finn greze avek diber. Azout badam rape, rezin sek Qureshi par lao e les li kaye. Manze, pe mank sa ti zafer ki fer ou tap lalang la, ki fer ou bave, sa ti zafer la, li apel Qureshi. Qureshi, se plis ki 100 variete zepis dan bann zoli ti sase pou enn tipti pri. Anplis, ar Qureshi, pena gaspiyaz, pena okenn dezord dan ou lakwizinn. Anplas, ou manze revinn tama! Qureshi, le goût authentique de l'Inde. Vwala, ankor de reset pou Divali. Mersi e Happy Divali!